Nalalaing nga ubing. Agagayem daliyam yana ken riyan. Nalaingag kanta ni Liam. Nalaingag sala ni Yana. Nalaingag drawing ni Rian. Simali iti singing contest ni Liam. Simali iti dance contest ni Yana. Simali iti drawing contest ni Rian. Ni Liam tinangabak iti singing contest. Ket kunana, siyak tinangabak. Naamuan ni Liam ani Yana tinangabak iti dance contest. Idi nakita na ni Yana, ti kunana ket, sika tinangabak. Naamuan ni Liam ken Yana ani Rian tinangabak iti drawing contest. Ket kunada, isuna tinangabak. Nalalaing nga ubing. Siya sino ti agagayem. Siya sino tinangabak iti singing contest. Siya sino tinangabak iti dancing contest. Siya sino tinangabak iti drawing contest. Siyak, sika, isuna. Anya ti madlaw mo kadagitoy a balikas. Dagitoy a balikas, sukatan na dagiti pangnagan iti panarita. Awagan tayo daytoy iti panandi. Pronouns iti Ingles, panghalip iti Tagalog. Daytoy iti kategorya ti balikas amang sandi kadagiti pangnagan iti panarita. Kadagitoy a panarita, sukatan ti siyak, sika, ken isuna, tinagan dagiti tao. Awagan tayo daytoy iti personal a pananti. Personal pronouns iti Ingles, panghalipanaw iti Tagalog. Daytoy a panandi, sandyan na dagiti pangnagan a para iti tao, a naaramat iti panarita. Iti daytoy a leksyon, adalin tayo ti panangusar iti siyak, sika, ken isuna. Siyak tinangabak. Usaren ti siyak, no ti mismo a tao nagsasao, ti mararamat iti panarita. Siyak tinangabak. Awagan tayo daytoy ti umuna a persona. Sika tinangabak. Usaren ti sika, nunagan ti tao a kasarsarita, ti mararamat iti panarita. Iti ehemplo, ni Liam ti agsasao, ni Yana ti kasarsarita na. Ti ibagbaga ni Liam ket ni Yana. Sika tinangabak. Wagan tayo daytoy ti may kadwa a persona. Isuna tinangabak. Usaren ti isuna, nunagan ti tao a pagsarsaritaan ti naaramat iti panarita. Ni Liam ken Yana ti agsarsarita. Pagsarsaritaan da ni Yana, inaramat da ti isuna.
Suna tinangabak. Awagan tayo daytoy iti maikatlo a persona. Siak tinangabak. Umuna a persona. Sika tinangabak. Maikadwa a persona. Isuna tinangabak. Maikatlo a persona. No saan nga usaren ti balikas a panandi, mabalinpay, maikabil daytoy iti ungto dagiti balikas. Siak tinangabak. Mabalin nga agbalin a nangabakak. Sika tinangabak. Mabalin nga agbalin a nangabak ka. Awagan tayo iti panandi a makapagwaywayas, no ti panandi ket makatakder kas balikas. Ti siak, sika, ken isuna, ket panandi a makapagwaywayas. Awagan tayo iti panandi a saan a makapagwaywayas, dagiti panandi a masapul a maidikket iti sabali a balikas. Kas iti ak, ken ka. Nangabakak. Nangabak ka. Siak ket nakatugaw. May bagam ka di no anya ti panandi a nausar? Siak ti nausar a panandi. Daytoy ket panandi iti umuna a persona. Makapagwaywayas. Nagdagna ka? Maibagam ka di ti panandi a naaramat iti banarita? Ka tinaaramat iti panarita. Ti kaket adda iti maikadwa a persona. Ti kaket kita ti panandi a saan a makapagwaywayas. Masapol a may deket daytoy iti sabali a balikas iti panarita. Isuna ket nagsibog kadagiti mula. Maibagam ka di ti panandi a naaramat iti panalita? Isuna ti naaramat a panandi iti panarita. Daytoy ket adda iti maikatlo a persona. Nagdigosak. Maibagam ka di no anya ti panandi a nausar iti panarita? Ak tinaaramat a panandi iti panarita. Daytoy iti katadda iti umuna a persona. Daytoy kita ti panandi a makapagwaywayas. Naglablabaak iti kalman. Maibagam ka di no anya ti panandi a naaramat iti panarita? Ak tinaaramat a panandi iti panarita. At daytoy iti umuna a persona.